Shalom, selamat malam, selamat beribadah di hari Pentakosta na Paduahon. Tuang songoni namandohoti ibadah di live streaming manang YouTube HKBP Kernolong. Andorang tabuka ibadah ta matang yang nahohom maita. Amin. Tabuka ma ibadah ta marinde mahita sian buku ende nomor 460 sada ayat sada saat di ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Sian sion situani hinadenggan, marsinondang debata, sainaro do debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay songonodo didok Jahoba, user hokuma aik tu akan namawas
Dot akka sungai tu nama hiang. Useonokku mat tutu tondikku tu pinoparmu nan waing. Jala pasu-pasuku tu pinoparmu stogot. Jauh badu debata jala ibana manondangi hita. Tabaton hamu ma akka pelean pestai saat roh di akad taduk di langgatan. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, kudo kami maulate Tuho sian nasa rohanami. Ala di paujakko huriam di tanaon, jala ala dohot hami di joho tusi. Saya suruh maton di perbadia tu rohanami, asatung hupar hatopot hami ho hanguluan nami. Asalohot Tuho hami, marhite-hite haporsion nasitong. Jala asa toktong huhalason hami pasangapon guarmu natar pujiro di saleleng nileleng na. Amin. Tangyon hamuma patik ni debata Yohanes 10 ayat 26. Alai anggo pangondiani imatondi perbadia isironi amai marhite-hite guarhu ajar honon jala pangiot paingotonon nii do tuhamu nasa nahuataoni tuhamu atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon nahombar tupatikni. Amin. Oh
Tatopotima dosata nagodangi tu adupani debata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom. Huilala hami rikot doa sini roham disalut hami halak perdosa. Alanido umbaen na upaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala uparhatopot hami tung najot-jot do hami manimbil sian akka dalanmu nabadia. Tongon biru-biru nalilu. Tai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang di halomon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamubao ni rohana alai hamubao ni rohana do lomo ni roham asa mangolu te sama saluhut hagedon nami dohot pangalosion nami marhite-hite pangulan nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus tai pahot maasi ni roham di hami marhite-hite panindangyon dohot hagogo ni tondi perbadia asa tarapul situtu rohanami manjuho asa patun igor jala daulat hami marpangalaho bahaya nasa ngapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tuasesani dosata. Tongonondo hatani Tuhan Jehovah nunga diarsaiho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojaiho au marhite sian akka hajatonmu. Au tutu au sandiri manalesei akka panglosium alani hadiriokku. Jala dangbe upaingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di dibata na digejang. Amin. Turpuk epistel di hari Pentakosta paduaon. Ima natar surat sian 2 Musa bindu 20 tolu mamuka maksiat ayat naparjolo saat roh di ayat 5 tajama marsikat soring. Dang jadi mardikan, dang jadi para ratonmu barita gap-gap, jala unang parhebang tanganmu rap dohot parjahat, gabe sitinangon hagedion. Napogos pe dang jadi ampinamu
di pargulutonna. Ayat 5 Rap Mahita moloi di daho halode ni halak na manggigiton o mandahe di bain suaratna dan jadi pasombung peak ikon payomu doi rap dohot binon ima sahatna martua doaka na tumangihon hatani debata jalana umpeapsa. Amin. Tindakon maha porsiang tai songo nahina tindakon ni dongat nasa porsiang disandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pergogona suatu dosa natumok palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuoni si Maria naga begabian sianton di perbadia andorang sohabuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuban watoru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu syamu ni debata Jehovah ama nai pargogo na soatur sandi di sima ibana paima mulak sogot tu tanaon manghumi alap na mangulu dohot namate au porsia ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopen ni ala Kristen akan nabadia dohot diasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu do sogot daging ni halap nang mate dohot dihangoluan na sora sudah. Amin.
Tapasatma peleta kantong sadaa dot kantong sadabe marende mahita sian buku ende nomor 133 ayat sada dohot udutna. Martang Yang Mahita, upuji pasangapa mi maho Tuhan, dilehon hanguluan dihami, toktong ma digohi todim to diperbadiai, rohan ang tod dinami, di persauran nami di bagasam bornginon. Atong makuling maho Tuhan, ay nungaradi hamila tumangihon hatami. Amen. Shalom madihita saluhuna. Hata nitu hata di minggu paduahon haroron nito di perbadia ima natar surat di Titus pidutulu ayat sada sahak rodia yak walu
tapayutihut ma di bagasan rohata. Paingot ma nasida asa maroha nauduk mangului panggonggomi na mga rajay huhut ringgas tunasa ulaon nadinggan. Unang masihisa hidongan manang natokar naing maparoha na labok paroha pangaju di saluhu talak. Ay doho dohita na jolo akanaoto na tois nalilu pinarhatoban ni ragam ni hisap-hisap doho sakap-sakap taulaho doha jahaton doho late-late akka hagigian dohita jala masih hosoman. Alay disima tarida habasaon doot habasaron ni debata si paluahita. Dada ala ni ulaot ta hatigoran. Ubahin na di paluaiba na hita. Tung siya nasi ni rohana do. Marhite-hite padidion pangulahiyo tubu. Dohot marhite-hite to di parbadia na pay baruhoni. Naong niusehon na itu hita. Was marite-hite Jesus Kristus si paluahita. Asagabe tigor hita. Binain niya si ni rohana. Jala sitean hanguluan sa liling-liling na mangihuton pakirimoni. Haposad dohatay. Jala naeng ma gomos tahat hatidakonomui di pangido rohaku. Asa nasida. Naong gabi porsea di debata, makapadoton aka ulaw nadinggan, ima nauli jala hasea di jolma. Ido sahat nyayati. Najolo, molo naing borhat, keleng ni pargeleng, ketonga-tonga ni keluarga. Dipabuah doi tutodong na manang to berjabuna. Dijo mamangan di bagasna jala pasti do disi yak manuk ay jarang do maniak manuk na jolo molo sa kilo sato nga manuk 2 jereken ma aik ning sato nga kalapana. Jadi tujuan harorowan ni jolmai laho mamudai do paingoton asa naborhat tu pangaratuanon ba dinggan ma molo naing karejo dinggan ma karejo molo naing marsikola dinggan ma marsikola. Jadi di pasahat akan namar holong ni roha ma di sipoda manang si paingot. Jadi masayargado haroroni namar pungui ala argado hata si paingot na naing pinasahat naing. Jadi berbeda do nuaing. Molo nuaing sala pegeleng ngidongan dak pola paingoto ni. Jaga-jaga do asa unang haci rohana. Ido nakin dia pisteli. Jala taboto do sisogo do sidok na sitong na tikos. Alani saya dipasobu do salah barohana di si urus diri nabi do inna. Jadi unang masa na songoni Roma Apostel Paulus di ma surat pastoral pribadi tu si Titus na tongon melayani di Kreta. Asa bagas di paingot akaruasi ala godang do gangguan narosian luar aka parpoda haliluon panurirang pergap-gap asa hot nasida dipoda ala nii ikot di paingot ma jala ido jamitatta di bagasan bornginon ala nido isini poda nai dia mai parjolo ayat sadaa uduk tu panggom-gomi. Unang adong nama ngalo pamaretta. Ido lapatanna. Alana dang taraloy.
tung sosuman be pangalahona paling dikritik. Anggonaeng di demon doh dibain aka macam laho mangaleng serhon naborat doi. Tersongoni ma podo naon uduk ma tupang gomgomi. Asa marhite-hitei adong roha pabua ipe na dipilit debatadoi. Napaduahon di ayat sadaido PB naeng ma ringgas tunasa ulau nadinggan. Ringgas tunasa ulau nadinggan. Boy do denggan di rohani ba, alaidang denggan di rohani tuhata. Nadenggan di rohata belum tentu denggan di rohani nahumalia kita. Alai nadenggan dia do nani do narison ima nadenggan dia do panni debata. Ya do sada ina asa hubajo surprise tu suamiku na rohana. Alai boto suamina lomoro hana mangalang pepaya. Jadi disuaniba nama pepaya. Ape roina taon, roa mataon, saya dipamati pepayaon isuan kangkung ala romo lomoro hani natai kangkung. Tubuh pepayai diupat inatai, tubuh kangkungi diupat amatai. Ala menurut ibana nunga denggani ala dangi pebo ibana dia do na denggan nabi naeneng. Usung na denggan na di rohanai mengecewakan ma ibana di si. Jok songoni do di bagas angoluta saya tahilala nunga na denggan na taula di ngolutaon ternyata sudah salah. Na suami istri peboy do songoni, na toras peboy do songoni marado penggeleng. Saya niripu do naong na denggan naong tigornya tahoni apa ngapilit. Balagi mololan sia. Olo do setabi keluar pamanganna A. Apa di pikiranna B. Tang songoni nakik kudok kosongonod doy nape daong. Jadi ringgas tunasa ulau nadinggan. Molo di huriaon dia mau ulau nadinggan. Totu taboto do dia ulau nadinggan. Mangulahon lomo ni rohani debata termasuk mangale rohana pauliulion huriaon payeson huriaon dang nama muji parhaladu termasuk do ulaon nadinggan gotong royong rap payeson garejon songoni do nang hita saluhuna kita punya tanggung jawab mabain nadinggan di tonga-tonga ni huriaon tanpa pambri tapole ko dia tongetong pengeluaran dia ma naong diulahon ibana di huriaon. Alana tuhat taipe dakya dia ngetong na pinasaha na tuhita. Taingok main. Molo tabay na dinggan hobar tulomo ni rohani tuhani di huriaon. Jelas do di bereng tuhani do ahan na dinggan naong taula di bagasan ngoluta. Jala di ayat 2 musya didokot di son. Janganlah menjadi orang Kristen yang suka memfitnah. Nakin di bahasa Batak di epistel masegomos do di surat ni si Musai. Lau songoni do di son unang si cahidongan. Adong do padohan yalak Batak icak-icak abaroba. Namang icaki ido noroa. Molo tabereng molo adong kena baga jarang do mangicaki on. Ya do hami ono bulan di bain melayani dia pata sia sekolah Bible Pro. Jadi dia patawon adong napapang adong nahurang si malolong. Olo do nahurang si malolong madokon na papang madokon pitungin na. Jadi lapatan na sementara ibana pedang sempurna. Jadi pas do padohan nyalak bataki icak-icak abaruba
naong mangicaki apalai do norroa. Jadi una mangicahi molo di bahasa Indonesia jangan memfitnah, jangan berkelahi, unang parwarwahon. Alaboi do dengan fitnah, dengan marsicakan pecah huriai. Jala boy dang mangolu hatan itu hata. Alanido masay gomos di pasingot marhite-hite jami taon. Asa songod dia do ngolu ni halak na porseya di Yesus Kristus. Molo tabereng muse di ayat tolu. Tiarahok kita asa tatanggali pangalaho na buruk na sohobar tulomo ni rohani de batang. Adong sada barita mardongan poda turi-turian sian India. Turi-turiano songonon. Adong ma saekor bagudung. Teholan na berbadai do huding. Dalam memang taonari do mardami huding tu bagudung nga bersahabati. Itong sampak ko bereng rak mangad do huding do bagudung. Ape jolma molo marbadai banat 10 tahun na salpu pajupang kita norara pe jadi mah. Hape lebih perdame do hape hutingon dohot bagudungon. Jadi nyasar ma bagudungon dibereng madong parsibalik mata ahli sihir. Tidak masongonon. Saya holan na yang dialang hutingi doaw. Ya tung bayam majuaw hutingin na. Ujungna sao mahuting ibana di bayam parsibalik matawan ahli sihiron. Ape tong manyasar ibana lau tufutan. Di hutan ini dibereng ibana mababiat. Bah kasih gabe. Nga mabiar raw di hutanon. Alani lau na mau tukang sihir. Bajuaw gabi babiatin na. Ape di bayam ma gabi babiat. Dibereng maro perburu. Kasih gabi mati nama hapeaw. Ngaro perburu narwana. Idok mamuse tukang sihiron. Bayam majuaw muse gabi perburu ini na. Roma tukang sihiron. Inama. Mana ngadigan pe gabi yaha pe ho. Toktong doho bagudung. Holan daging mudo. Daging sipata huting. Sipata babiat. Nang bayanok ko muse gabi parburu. Jadi mana ngadigan peho songo dia peho torus nama ho marpangalaho bagudung ala bagudung do asli minna tikosma gabi bagudung do ibana. Kamu kadonga sapor siaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Ahado nanaeng sitiapota marhite-hite turi-turian barita mardongan podai. Molo didokon, molo nunga, halak Kristen ibana, majalo haluaon na binuan ni Jesusi. Didok dison, ba akka pangalahon na songoni, pangalahon na so diburi Tuhata Jesus dopei. Ay doho dohita na jolo akka naoto na tois na lilu. Dangi be pangalahon ni jolma. Lapatan na songok kita odoy. Iko berbeda do pangalahon ni jolma, ada orang sorotu pangaratu anon dohot, dungro tu pangaratu anon. Iko berbeda do pangalahon ni jolma, na dohot ibana tupunguan, dohot na sodohot tupunguan. Sarupa doi songo parhala do, omak niba ni songgak do, alay na inalan siyadak ni songgak. Lapatan na sotong dido asing berbeda di Bible proy. Kalau nama nonggaki na kan. Lapatan na dison molonung nga di jalo haluaon na binoan ni Jesusi ada ngolu na ibaru. Jala ido na pinangido ni Tuhata di haroro ni tod di perbadion na padua honon. Agar kita diperbaharui hidup dalam Roh Kudus. Ba
tong kalak Batak na di Amerika. Nyandang sudi resort na di sini. Terus berbedai HKBP haroa siya toba peiba na perbabo do perbada bolak. Apa sa muse tu Amerika tong perbabo. Jadi ikonadong do ibarni jolma nasia kuta na tu kota na soporsea doho na porsea. Jadi songoni manang ngolutaon ati boha adong dope dihita rasa benci, rasa dendam dan segala hal-hal yang tidak diinginkan Tuhan molo naung masuk gabe Kristen, masuk tupunguan, masuk parhalado ikut dibotoro mamopom dirina. Tongon padohani orang Kristen yang takut akan Tuhan ketika terjadi pertengkaran dia harus mau mengalah. Kalau mengalah itu adalah untuk menang dan jadi marsi jujuran. Jala ido poda di bagasan pesta paduaon haroron itu di perbadion. Ala disi matarida habasaon do habasaron ni debatasi palua hita. Dada ala ni ulaota hati goran uban na di palua ibana hita. Tajalo halua ni dang ala na burju hita. Ala ni naong ditobus tuhat tahita dohok mudarnai ala asin ni rohana do ngolutaon. Dibain lunas utang ta ala yang go utang iuran taon ni dang lunas depe. Utang ni dosa ta lunas di bait tuhata. Anggo utang ta tudong atai sotung tapalunas-lunas anggo sedok kon diputikan. Ala nido ibana palua hokita sia dosa dadani alani hati gorata alai wajib pita mangulahon nadenggan ala nunga tajalo nadenggan sian dang alau-lau nadenggan hita malua daong alai ala asini rohani debatado hita malua alai songon halak Kristen naong majalo nadenggan sia debata wajib iko mangulahon nadenggan tudonganna. Bahkan di epistel lakin tu musuna molo madabu pahapahanan ni musumi toguinin na ape somal nalak batak dang songoning molo merbadai bana to berjabuna biang nai pialona do happy ki ho nazar butan pangalahon itu amalahon na do do biang negabe musuna ala nido dipangido sia kita naong disesa Tuhan Yesus dosata hita pe oloma marsi sesa dosa jala ido topik ni mingguta oloma dipai baru tod di perbadia mulak mahita siya bagas joroon aka pangalahon na buruk natahilala dang hobar tulomo ni rohan ni debata tapai baru mai maritehite na majalo tod di perbadia di bagasan mingguta natwari dohot sadarion. Amin. Ale Tuhan Jehovah de batama nami mauliate ma dihatam na hubigi hami di bagasan bornginon. Diajari hodo hami asa mangulu di bagasan lomoni roham. Tay tanggal masyan pamatang nami siya roha pikiran nami kapangalahon na buruk. Naso hobar tulomo ni roham. Marngulu na baru mahami. Songon halak nong majalo tod di perbadia. Badia matututuhan pakuling nami. Badia pikiran nami. Badia persauran nami. Pasu-pasu mahatam na ubigi hami. Tung peso apalagudak kami namar saur doto 3 rejaon pos dorohanami taruli do akar wasmi marhite-hite live streaming doho marhite-hite hapor siaon na maradupon ponho pasu-pasu mahami Tuhan nasagabi pasu-pasu tu akan nahumalia kami pasu-pasu masude nangakan namar sai di huriamon tabay guguhay pason din nasida. Nang pakobasyon nami di Bornginon,
Dia pe nahubasi kami, tugas nami di pelayanan nami, pasu-pasu me Tuhan makorhosangap diho. Hali Tuhan marlauk dosa dohami sesa dosa nami satama kami perjabar di hadapan-Mu. Amin. Mare de mahita huhut mata pasahat piliata. Tatangnya koma peleata, alede bata amanami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan do na saulibasan na malutus. Pasatami ma sa nanilehom mi tuhami pilihan nami tuho, jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu majala ramoti, asaw parhasayang hami pilihanon, pati bulhon na rajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam mutadahami godang ni seleho-leho mi tuhami, asalam girgir hami madok maulihati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, tay pinarbadia magwarmu, te Roma harajaonmu, te sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, leo matuhami sadarion hanguluan siapari, te sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami siap pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahita. Disodakon Tuhan de bata mabohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan de bata mabohina tuhita. Jala di pasaor homadamena tutod ditabe. Amin.